Selamat siang pemirsa, berjumpa lagi dengan saya Bintang Reza dalam acara seputar pasar keuangan dan indikator harga saham. Bagaimana kinerja keuangan mempengaruhi saham? Perubahan harga saham di bursa atau pasar sekunder dipengaruhi oleh beberapa faktor. Yang salah satunya adalah faktor internal perusahaan, yakni kinerja keuangan perusahaan yang dapat dilihat melalui rasio-rasio keuangan perusahaan tersebut. Apa yang dimaksud dengan harga saham? Harga saham adalah harga yang ditetapkan kepada suatu perusahaan bagi pihak lain yang ingin memiliki hak kepemilikan saham. Nilai harga saham selalu berubah-ubah setiap waktu. Besaran nilai harga saham dipengaruhi oleh permintaan dan penawaran yang terjadi antara penjual dan pembeli saham. Hal-hal apa saja yang dapat dijadikan faktor penilaian saham? Di antara beberapa faktor yang paling menjadi sorotan adalah tingkat dividen tunai, tingkat rasio utang, rasio nilai buku to book value atau disingkat PBV, earnings per share disingkat EPS, dan tingkat laba suatu perusahaan. Apa saja indikator yang penting yang kita harus ketahui dalam saham? Macam indikator saham yang bisa digunakan pada investasi saham adalah stochastic indikator, MACD, MA, RSI, BB, support, dan resistance. Cukup sekian penjelasan dari saya tentang pasar keuangan dalam indikator harga saham. Terima kasih.